tanon si chichini rong lo. Aprang penang nipan nang chong tu te jibon pu. Aprang alam cimatha dam nute. Nipan ke nang chong tu te ji meme an. Nang pen ne kachingki hurin te kwanu ni etum ning karong. Lapen ke aku ison alam etum chingki bamut pusitami etum kwani ning karong. Non ke kupujilang etum kacetong teji ang dokok dai po. Lasinon ke nimitang si ining choy red lo.